Leitung mun tuamtuam a om Zomi mipite, tuni-in ah pungmana contents bawl ahi lo. A kuamah peuh in hong ukte thu na mang ciat un cih Lai Siangtho Rom 13 a neu 1, ahih kei leh Zawmah Lai Siangtho a lian 13 a neu 1 ah kiat. Ei thu um mite in i theih ciat hi. Hih thu tawh kisai, hih Lai Siangtho tawh kisai ken kong gen dihdihna pen kei Lai Siangtho siam thukan mahmah ka hih loh hangin ah, hih tawh kisai in ah, a diakdiak in ah Myanmar gam buaina hangin ah thu um mite sungah hih Lai Siangtho tawh kisai a kitelkhial, ahih kei leh a sangkhial, i lak dan, i san dan kibang lo ahih manin ah, hih tawh kisai mimal muhna tawmkhat kikum nuam hang. A masa in ah, hih Roman 13 pen a diakdiak in ah mipi thugenna ah a kinopzat mun mahmah Lai Siangtho tang khat hi. Zomi sung bek le tunai bek hi lo in ah, tuma kum zalom tampi lai in ah hih Western Europe gamte ah tamveipi na thuak ngei kha khin uh hi. Migilo pawlkhat le biakna makai paikhial pawlkhatte in ah thusim tawh a mipite tungah hih thute paulap in ah zawhthawh thu tawh kum tampi tak na ki-ukcip ngei uh hi. Hih tawh kisai pen tangthu sim le hih biakna lam tawh kisai in ah tangthu theite in zong tampi tak kei sangin ah a telzaw tampi tak om ding hi hang. Thuman lo tawh thuneihna a deihte pawl in ah Pasian min paulap in ah mipite ukcip nuam in ah Roman 13 a neu 1 tang khat lian bek dokkhia, ahih kei leh bulphuh in ah na gen uh hi. Rom a lian 13 a neu 1na ah, a kuamah peuh in hong ukte thu na mang ciat un. Bang hang hiam cih leh Pasian thukimpih loin kuamah in ukna thu nei lo hi. Ukna thunei i cih mite pen Pasian koih mite ahi hi, na ci hi. Tua pen i simsim ngei, i zakzak ngei hi. Tuni-in ah i gennop napi in ah tua Lai Siangtho Rom ahih kei leh Zawmah a lian 13 a neu 1na hi. Khatvei ing sim kik ning. A kuamah peuh in hong ukte thu na mang ciat un. Bang hang hiam cih leh Pasian thukimpih loin ah kuamah in ukna thu nei lo hi. Ukna thunei i cih mite pen Pasian koih mite ahi hi. Bang hang tuni-in hih Lai Siangtho Roman a lian 13 a neu 1na gen dihdih hiam cih leh, tua bek a gente, tuate i genna ah a gennop uh thu in ah, ka thu hong mang lel un, ko pen Pasian thukimpihna tawh thu a neite hi ung, a ci nuam uh ahi hi. Pawlkhat in ah tua Lai Siangtho Roman a lian 13 a neu 1na, tang 1na bek la in ah, a banah tang 2na ciang zong a la zong na om hi. Roman ahih kei leh Zawmah a lian 13 a neu 1. Tua khit ciangin ah hih a neu 2na ah bang ci hiam cih leh, tua ahih manin ukna thunei a nialte pen Pasian koihsa mite a nial suak a, tua bang mite in thukhenna a thuak ding uh hi ci. Tua pen Lai Siangtho Roman Zawmah a lian 13 a neu 2na. Lai Siangtho Kawl lai ahi zongin ah, Zo lai ahi zongin ah, Mang lai ahi zongin ah, Lai Siangtho sungte ah i sim ngei ciat ahi hi. Tua takah a gennop thu uh in ah, ko kipawlna khat ahih kei leh min khat thu nong man kei uh leh Pasian a nial hi pah na hi uh hi ci a, Pasian min zangkhai takin ah zangin ah mipite hong ngencipna ahi hi. Ahi zongin ah hih banga thugente in a kizom lian ahi Roman Zawmah a lian 13 a neu 3na pen mipite tangpite mai-ah a genkhia tawm mahmah hi. Tua pen mipite in zong kiphawk kha khol lo thei mawk hi. Bang hanga hong kigen lo hiam cih leh, hih Rom 13 a neu 3 in ah kuate pen Lai Siangtho gen gam uk taktakte hi a, kuate pen gam uk hi lote cih siangtakin sittelna na nei ciciat hi. Hih Romans a lian 13 a neu 3na ensuk lehang, a neu 3na ah bang hang hiam cih leh gam uk mite pen a gamtat hoih mite kihtak ding hi lo a, mi tatsiate kihtak ding hi bek hi, na ci ciciat se hi. Tua ahih manin Rom 13 sunga gam uk mite cih pen ngongtat, ahih kei leh buluh, migilo galkap, misokte le a nungzuite ahi lohna hih munah teltakin kimu thei hi. Tu laitakin ah i gam uk kumpi kua a hiam, galkapte pen hong uk kumpite ahi uh hiam cih thu pen tuni in ah hih video hong en ahi zongin ah Zomite in i lungngaih phat mahmah ding kitangsam mahmah hi. A lungsim cidam a ngaihsut theihna khuak a nei khempeuh in ah ngongtat galkapte le Min Aung Hlaing tawh a kipawlte pen 100% kumpi hi lo uh hi cih kitel thei hi. Ahi zongin ah lunggimna le launa nuai-ah hun sawt sim pian i nuntak khit ciangin ah khat veivei teh kingaihsun khial thei hi. Kumpi bangin ah kimukhial kha thei hi. Tua dingin zong amaute in ah sun le zan in ah a hanciam uh hi. Ahi zongin a taktakin mal ahih kei leh SAC ngongtat galkap le a kipawlpihte pen kumpi langpangte, Kawlpau tawh ci leng နိုင်ငံတော် ပုန်ကန်သူ mate, kumpi thukhun a palsatte, amau tungsiah kumpi ahih kei leh government thuneite, thakum suanga a mancipte, zuau tuamtuam tawh thu bawl, a khel bawlte hi. Mawh nei lo mipite, mipil misiamte, naupang numei cih deidan lo in ah a that ziauziau, mi ngongtatte, mi neihsa lamsa innte khuate, tagah sanginte a susiate, Pasian biakpiakna innpi a haltumte ahi uh hi. Hihte pen kumpi i cih theih nading thu om lo hi. Hih thu in ah upmawh deihkaih thu hi lo in ah a thupiang taktak Kawlgam ahih kei leh Myanmar gam sunga bek hi lo in ah leitung bupin hong theihpih ahi hi. Tua hi leh tu laitak hong uk kumpite koi takah om, ngaihsun pha dih ni. Kawlgam, Zogam nisim nuntakna taktakin hong uk kumpite pen mat le hen, thuak, kithatlum, galtai cih bangin a om laitak ahi hi. Kumpi langpang migilote in ah khuapi sung mipite a vau laitak uh hi a, amau thuthu in ah khua sungah ahih kei leh phongyi ciang a kipan amau thumang lo khempeuh a ut bangbang un ah man in ah, thatlum in ah, thong sung khia in ah, khuazang bupah a haltumna khua tampi tak zong Kawlgam bupah a om ahi lam mipi in zong i theih hi. Khuttawi a nei lo mipite thaumuk kihtaktakin a ki-om laitak hi. Thumanna a deih khangnote, hong uk kumpi taktakte tung a citak mipi nasemte, ahih kei leh civil servant taktakte, a innkuanpih, a zi a tate nusia in ah galtai, inn lum lo lum nusia in ah galtai in a ki-om laitak hi hi. Tuni in ah Zomi mipite le tuhun pau le tapidaw thu um mite i dinmun bang hiam cih lungngai dih ni. Khuamial in thuman le cihtakna a liah laitak hi mawk hi. Thumanna lamah a pangte haksatna lianpi a thuak laitak uh hi a, khat veivei a guallel tawh a kibang dektak laitak i hi hi. Sawltak Paul in ah Roman 13 thu a gelhna in ah tuhun tapidaw Khristiante i omna mun le i gamah gam mihoih suahna, good citizen ding hong deihsakna ahi hi. Topa Jesu thupiaknate khatvei a genkikna zong ahi hi. Gam mihoih i cih pen gam uk thuneite thumanna, thukhun, ahih kei leh upadite zuihna, siahpiakna, mate tax a khawn tuamtuamte mantakin ah piakna, khua le tui a dingin ah sepkhiatna, i sanggam i mipihte a dingin ah sepkhiatnate, i mipihte a dinga nuntakna kham zah dongin ah a khipiakhia cihte ahi hi. Roman 13na a gennopna ah ngongtat migilote khutnuai-ah lukun nading hanthotna hi peuhmah lo hi. Tapidaw thu um mite in ah gam mihoih i hihna tawh Pasian minthan nadingin khuavak a tangsak i hih nadingin ah hong thuhilhna na hi hi. Gam mihoihte gam minam mailam ensuk dih ni. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho tawh kituak tapidawte in hih migilote thu zui lo limlim hi. Amau ngongtatna bangin ah gamta lo hi. Amau omna phualah om lo uh hi. Mipite lunggulhnate thusim lo a, amau thu bek thu a sa mite tawh kikhawl lo uh hi. Hong uk kumpite thumanna i cih in ah kumpi langpang mipi a bawlsia ngongtat migilote dokhiatna na hi zaw hi. Ama a hih theihna ah a hih thei bangbang tawh mapanna na hi hi. A hun a cin ciangin ah tua banga a citak thu um mite omna gam leitang a minam uh thupha ngah in ah luitui luang sialsial gei-a a kisuan ama gah hun a a gah a tehvul ngei lo singkung tawh kibang ding hi. Migilote ahih leh tua bang hi lo uh a, huih in a letkhiat an vai tawh kibang lel uh hi. Tuni in ah hih Romans ahih kei leh Roma a lian 13 a neu 1 le 2 ciang bek la lo in ah a neu 3na zong enkhawm in ah tuni in ah i Myanmar gam i haksatnate lungngai khawm in ah Lai Siangtho kei sangin zong a thei zaw tampi tak om ding hi. Mipil pipite in ah Lai Siangtho hih Roman a lian 13 a neu 1 ciang 2 ciang bek hi lo in ah 3na zong enkhawm in ah thu hong gen un. Thuman taktak le tuni in ah hong uk kumpi taktak kua hiam ci in ah lungngai pha dih ni. Hong uk kumpi a kibat kei le zong i Pasian zong a kibang takpi hiam ci in ah lungngai pha ding hi hang. Tuni in ah Lai Siangtho siam hi keng, ahi zongin ah tua Roman 13 1, 2, 3te enkak in ah tuhun ciangin ah hong uk kumpite na mang un cih kammal khat bek tawh Zomite sungah kikhemkhem nawn lo in ah Pasian i deih ki-ukna pen bang hiam ci in ah a thak in ah lungngai khawm ding in ah tuni in ah hih teng tawh hong gen ing. Topa'n mimal kim a telsiam dingin thupha hong pia ta hen. Amen.